passaríem la paraula a Maria Elena Roque, amb la qual cosa donaríem per acabada la part poètica de la trobada d'avui. Pequeña evocación a Consuelo Garriga, dona mar, dona xarxa, dona rall, dona de mar, dona de las casas del mar. Dona rall, cabeza en pañuelo negro, vestido negro, el mismo, siempre el mismo, alpargatas negras muy andadas, dona rall, desnuda de medias hasta en invierno. Las medias son caras, se rasgan cuando se buscan espárragos entre las zarzas. Don Arrae no necesita. Don Arrae. Don Arrae, pequeño catre, sábanas blancas, paredes de cal, mesa, camilla, cocina económica, leña de algarrobo y olivo. Don Arrae cada mañana carga el carro arrastrándolo por el otro lado de la N340. Otras donas arrastran los suyos entre chismes y risas. Don Arrae, Don Arrae, Don Arrae, Don Arrae, Don Arrae, Don Arrae. Don Arrae va sola, siempre sola, huraña, humilde, muy suya y libre, mirando al mar, al aire, árboles y zarzas. Don Arrae, en silla bajita, alzada en dos patas, mece su cuerpo al compás de olas y un no pensar, tejiendo el tejido, sustento de tantos y tanto en tanto. Don Arrae, Don Arrae, Don Arrae, Don Arrae, teje, teje, teje y teje, y lleva tejiendo toda la vida, redes y palangres, el hilo es de cáñamo como su alma. Don Arrae me teje una pequeña red para mi moño y me la tiñe con piñas de pino, en rojo granate, granate del pinar, en el camino hacia San Carlos de la Rápita. Don Arrae, Don Arrae, Don Arrae, Don Arrae, Don Arrae, Don Amar, Don Adona, Don Adona, Don Adona, Don Adona. Abajo hay un arbolito, el suyo, alineado en la calle, con otros iguales. A la sombra tejen todas y cada una en el suyo frente a su casa. Un día los arbolitos amanecen caídos y más nunca tejen, ni hablan, ni cuelgan las ropas lavadas en los palmos a la hora del mar. La calle ya no es suya, la calle ya es para los otros. Hoy casi nadie teje, ni se acuerda de cómo, ni en la calle, ni en la casa. Don Arrae, Don Arrae, Don Arrae, Don Arrae, Don Arrae, Don Arrae. Don Arrae nunca deja de tejer en la puerta de su casa, con su madre, siempre su madre al lado, tejiendo, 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 tejiendo. Don Arrae, Don Arrae, Don Arrae, Don Arrae. Don Arrae llama a mi timbre, le lanzo una cuerda, engancho una cesta repleta de naranjas, de madera, de peces. La elevo hasta mi terrado, no nos decimos nada, no hace falta. El ritual se repite cada mañana, muy temprano, cuando nadie está. Somos felices, no necesitamos a nadie ni a nada más. Don Arrae, Don Arrae, Don Arrae, Don Arrae, Don Arrae, Don Arrae. Don Arrae tiene tres hijos y tres nueras. Don Arrae, Don Arrae, Don Arrae. Dividen la planta donde vive en dos. Una parte queda como siempre, limpia, austera, con lo justo. A la otra le ponen muebles, tallados, espejos y bañera, y una gran cama matrimonial. Don Arrae dejó sus maridos atrás. Don Arrae prefiere su catre y su mesa camilla. Don Arrae no deja entrar a las nueras, solo a los hijos y a mí. Don Arrae es muy suya. Don Arrae es indómita, Don Arrae es sabia, Don Arrae sabe todo de la vida y todo le ha llegado por el mar sin moverse. Don Arrae sabe, sabía mucho, mucho más que muchos.
Don Arral tiene una madre anciana. Don Arral tiene 1000 años, pero su madre es anciana. Es amplia, rosada, sonreída, no habla. La madre es Dulcecona. Tenía ni tiene casas y muchas tierras y fincas. Es oronda, sonreída y lustrosa como una poma roja. La casa donde viven Don Arral y su madre anciana la levanta su padre, un gran pescador, con 24 arrobas de llagostins. Es la calle frente al mar, llamada entonces el barrio de las caravanas. Hoy quizás debiera llamarse Carré de las Caravanas o de las donas tejedoras catalanas de las casas del mar. Pero es una de esas tantas calles llamadas Calle Lepanto en España. Pero no es una de tantas calles, es la calle de las caravanas. Don Arral recorre el puerto recién hecho al revés. Va pegada de la pared, apoyada, no fuera se la lleven el viento o los recuerdos o la embistan los barcos en el temporal. Don Arral, cuando las 24 arrobas pescadas, cuenta entraba al mar a jalar el barco con cuerdas junto a los hombres. Al mar las mujeres no iban, daban mala suerte. Luego desenredaba redes, sacaba langostinos, vendía, remendaba redes y vuelta lo mismo cada día. Y así entre maridos idos, extraperlo en el delta, guerras civiles y sus hijos que fueron rojos y siempre sacados de la prisión con el favor de los señores de Alcanar o de Madrid. Don Arral, teje. Cada día Don Arral hace a su madre tejer redes hasta la tarde. Luego una taza de leche caliente y a la cama. Al día siguiente temprano la deshace y la madre empieza de nuevo. Cada día. Don Arral tiene la sabiduría ancestral mediterránea impresa. Penélope habita en ella. Una noche, Don Arral llama a mi timbre con urgencia y mucho misterio. Bajo enseguida y entramos a su casa, a la zona austera, a la zona prohibida, a la zona donde ningún forastero podía entrar. Encuentro a su madre expirando. La movemos de zona como podemos. Acostamos en la gran cama de madera tallada. Le ponemos un hermoso camisón bordado que la esperaba. Y de pronto, Don Arral, empieza a echar lejía por todas partes como una posesa. Y me dice, mañana que vuelan a limpio y la encuentren mudada y en la cama tallada, en la que quisieran nos encontraran cuando muertas. Yo entre vapores casi muero. Y la madre mientras expira, increíblemente, con una cara que nunca vi, con una sonrisa dulce, muy dulce, muy dulce, muy dulce, cara de poma vermella. Visiono a Don Arral cada día, y entro en el mar en la mañanita y me baño con mi vestido negro y entro hasta muy adentro en el mar. La invoco y la llamo. Don Arral, Don Arral, Don Arral, Don Arral, Don Arral.